Ehón Iran bilkúl redi ói giyói. US or ze hodin militerir fous di feçáibo hoiyé, meçir mazé larái goríbolla bóliyoré, íin loiyóre larái goríbolla bóliyoré. Irane 10 lak foijjonto militeri redi gorí félaiyé, meçir larái goríbolla bóliyoré US loiyóre. Yíantu onorá hoddin age lótiyoré fúnodde Donald Trump e meçir larái goríbolla bóliyoré militerir lockor di feçáibo hoiyé Teheranor mazé 10,000 yátoba 5,000. Tóile aziya Teheran Times News or mazé yián leikké dé, aiyó tuáñra jahannamor mazé aiyó. Welcome to hell. Tuáñra ze zagat aibá, yían mazé tuáñrar hoborostán adde tuáñrar kofón fáti bonibó. Mumor taitel sábbar mazé leikké dé ki, Welcome to hell, jahannamor mazé aiyó tuáñra. Tói yiánor mazé IRGC r ze eggúa komendar asé, Ibrahim Zulfegari, íbaye hoitó sádde ki Donald Trump e nizoré nize becá bicí bolor borái goré. Boráin Iranor mazé nosolibó, boráin Twitteror mazé nosolibó, ítarattú zodi hímmot asé dé óile laimto hoó fílor mazé. Teheranoré añára US or militerir hoborostán banai félaiyum, hoborostán, hoborostán. Ín hone hoódde yá, IRGC r ze eggúa spokesperson asé, íbaye hoitó sádde.